Si notre absence de nature est par beaucoup non intellectualisée, si une majorité confond humeur et nature, cette absence en nous, à notre propre égard, n'a de cesse de causer à notre place. On est toujours particulier d'admettre la puissance de ce qui n'est pas. L'absence exprime sa force par défaut. On pourrait la comparer à ces trous noirs qui d'apparence semblent ne pas être, tout en affichant une puissance supérieure à ce qui est. Évidemment, si vous conjuguez cette absence qui nous habite à la force de notre entendement, vous considérerez sans mal que cette force-là, confrontée à cette absence, se sent de façon croissante dépassée, d'où le titre de ce chapitre. Alors, par cette absence, un autre infini à nous se signifie. Bien sûr, sur un plan individuel, nous tentons de donner le change et nos vies sont trop courtes, comme elles se dégradent trop aisément, pour qu'elles nous donnent à ce propos tort. À ce sujet, nous ne sommes pas difficiles. Un nom associé à un prénom suffise à notre estime pour nous dire quelqu'un. Les coquilles que nous sommes, même bariolées d'apparence, n'en restent pas moins creuses pour autant. Que signifie l'infini par l'absence, sinon un combat perdu par avance, voire même un avertissement, de façon paradoxale? Ce que nous ne sommes pas nous conditionne de manière absolue à vouloir être tributaire d'un processus qui ne connaît pas de fin. Cette dépendance à ce propos, celle que notre absence nous inflige, décrit aussi ces notions par lesquelles l'infini comme l'éternité s'avèrent par nous représentées. Nous ne nous méfions pas assez de notre absence de nature. Parfois, sous son influence, nous conjuguons d'une même façon ce qui est, comme nous n'avons de cesse de conjuguer ce qui n'est pas. Au travers de notre absence de nature, l'infini comme l'éternité conserve un même genre, en usant pour se faire de ce qu'ils ne sont pas. Notre dimension, l'éternité comme l'infini, se fluctue en se reposant sur ce qui est. Le présent fait d'eux un genre d'inchangé paradoxal pour laisser entrevoir des modifications permanentes. Concevoir notre absence de nature conviendrait à ne rien entreprendre à partir de nous, sinon une mise sous tutelle volontaire, en nous calant à cette nature qui, par notre biais, se fait sans cesse et de façon grandissante absente.